Utang rokok cek tek. Kok bau utang kasih koang pai? Yo alun ado piti lah tek. Pailah kaken kok bau utang juo, gaya sultan saku-saku kosong. Dek apolah bangi-bangi etek kadai tu. Susah kok ndak bapiti kok ya. Kok bapiti banyak nan sayang. Onde itu orang apa si Amang tu? Duduk seorang di pimatang sawah tu. Coba caliak lo. Bantuannya apin mah? Oi Pin, dek apa yang bamanuang jo? Yo bang, wak kanai bangi dek etek kadai cak ah. Kok bisa kanai bangi lo bagai ngapong tu? Coba den tanyo ken lau di apa salahang? Jadi bang, kok tang bang? Onde kanai juo den ya, kok ah? Ancak ndak den sapo paja cako leh. Rokok den sebatang tinggal leh habis dek no. Kampiu buak no kiro no mah. Hai cewek cantik. Hai juga abang Rian pemisumbar nan usil ke artis organ jorabab. Janganlah sabui usil malu abang ah. Kan iyo tuh. Apa kok kusam wajah abang kok apek kanan tak jadi? Rokok bang habis dek siapin tuh ah. Cako no mau utang kasih koma ndak dapet doh. Oh tuh kok no sabui zizi bangi-bangi cako yo. Yo bang bau utang kasih kono kok ado piti ndak ado tampak amono do. Balilah rokok bang sabung kue ha. Kan lai ese juo rokok bang lai kan? Biasa no lai mah. Kini oke bot lah luku aku bang nipis. Ondeh parah gaya sultan gampang mah. Gadang cime zizi lai. Gaya sultan rokok oke bol. Zi, abang adonan ka ditanyo ah. Apa tuh bang tanyo lah. Kok balik kolor laki-laki kok ada kotak, kok padusi kok ndak ada? Entahlah bang apa tuh ya bang. Tunan membuat heran bang dari dulu mah. Kok ditanyok ke Google bapono bang? Kok kolor pria pakai kotak dijual sedangkan perempuan tidak? Itu hanya strategi pemasaran, tetapi sebenarnya banyak juga kok. Pemasaran lo cek no ya. Kalau ndak wak tanyok ke penonton bang. Ancak juga mah kok dapet jawaban no. Kok adonan tantu biswa jo nyobuat video? Yolah bang, pai lu, sasak cirik bang caliak zizi mah. Woi bang, rokok bang alun babayah lai. Asai lah, pada wak sabuik bautang, malu wak. Alah jale ndak bapitih marokok lo, kagak mah. Alhamdulillah video sampai siko lu ya dun sana. Saksikan video selanjutnya yo permisa. Kok adonio wajahnya sematkan fotonya yo, biar kita buat lo videonya suak.